Passira ddi buci? Buci? Quali buci? Mizzica, ma mai nenti sintiti? Ma comu pozzu fari iu ca sentu sempri tutti cosi? Forsi picchì hai i ricchi granni. A figghia dâ signora Scassatuttu. Scassatuttu. Si sciarriau cu so maritu. Sì. Sì. E iddu ci dissi: "Vattinni unni to matri." Ah, apposta chiamunu Scassatuttu. Ah, capia. Iò m'immagginu comu fu a scena. Lui puru, è veru? A vuliti vidiri? Sì. Avemu tanta curiosità. Semu curiusi, sì, sì, fannilla vidiri, fannilla vidiri. Allura, Natale, forza. Io faccio finta chi i camici non testerai e tu non cazzi. Io? Sì, sì. Ma picchì ti l'ha fari io? Ma faccillu fari u to cumpagnu, to maritu. Non ho capito picchì l'avissi a fari io. Lassamu stari paci. Picchì no fazzu io? Natale! Ma ti pari chi iddu è cosa di fari un cazzatu? No vidi chi è sempri cchiù catapasmu? Catapasmu. Allura, forza, io faccio finta chi i camici non testerai e tu non cazzi. Ma no, tu hai da vidiri chi non mi tocca fari. Avanti, forza, facemu sta scena. Ah, sì! Oggi non ti pozzu stirari i camici, non ti pozzu preparari nenti. Io vulissi sapiri picchì ti tegnu intra di casa. Io lo volessi proprio sapere. Ma picchì non mi stirasti i camici? Ma vatinni unni to matri. Oh! Mizzica! Propriu accussì potti essiri a scena. Sì, potti essiri a scena. Sì, sì. Ah, sì. E dissi puru chi pi 8 jorna non la voli vidiri. No. Chistu no sintia. Ma dimmi una cosa, una cosa. Sì. Ah, sì? Potti succediri mentri era nto bagnu. Fu ddu attimu chi lassai a tia. Sì, sì, sì. Io u sintia bellu chiaru chiaru. Ah.